Insya Allah. Iya nengka tomatoa tole massempajang tengnga benni tu. Na iyana moto massempajang tengnga benni lo doang leng anakna. Nakkedai panditata Imam Syafi'i, iyatu paddoangengnge ko sempajang tengnga benni, iyatu paddoangengnge te ko pura massempajang tengnga benni. Pada tu kennana to mappanae, pas mengenai sasaran. Persis nakenna ero melo napana ro. Onro kanja'ni tu paddoangeng ko tengnga benni, Bapak-bapak. Iyatu ki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك يا الله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tentunya yang saya hormati tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir pada malam hari ini. Saya hormati keluarga besar almarhum Allae bin Sakka. Saya hormati Bapak Ibu sekalian, jamaah takziah yang sempat bersama-sama pada malam hari ini. Alhamdulillah, karena kesempatan diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada engkaki hadir di tempat ini, walaupun mungkin masih suasana berduka cita, engkana salah seddi tomatoatta almarhum Allae bin Sakka, lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tadi disampaikan makkeda sebelum beliau kembali kepada Allah, beliau mengalami sakit kurang lebih 1 tahun. Kita tahu, Bapak-bapak sekalian, makkeda itu lasa itu sebenarnya itu pallolo dosa, ya. Jadi, emo tu Nabitta malasa matu wettu melo mate, Pak. Kurang lebih 14 hari sebelum mati Nabitta itu, Rasulullah itu sakit sampai Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, "De'pa gaga tau uruntu nabiba pella pada-pada pellana watakkalena Nabitta wettunna nakenna lasa." Jadi kurang lebih 14 hari, ya. Semua itu insya Allah. Jadi, gaga naseng Nabitta, "Ma asaba min musibatin illa kafaratu biha." Degaga lasa kennaki, degaga musibah kennaki, naseng Nabitta, kecuali semuanya itu menghapuskan dosa. Jadi, mari insya Allah, alisunna tomatoatta iye, sebelum Allah mengambilnya, beliau sakit 1 tahun, mapaccingi, dampaki maneng dosana, mancaji pallolo ero lasanna, gangkanna lisu mapaccing siruntu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan begitu juga keluarga, semoga yang ditinggalkan ikhlas senantiasa atas ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada Baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita semua ini, Bapak Ibu sekalian, akan pergi juga, ya. Semua akan pergi, Pak. Semua akan hilang. Semua akan menjadi kenangan, Bapak-bapak sekalian. Ku irita wettu, Bapak-bapak sekalian, ya. Kita ini sekarang sudah di malam tahun baru Masehi ini. Baru-baru moja sedding sitaung ini, Pak. Waktu betul-betul cepat sekali rasanya, ya. Baru-baru masa di Ramalang, cawe si Ramalang. Tassiminggu sedding, cinampa ladde meni, Bapak-bapak sekalian. Jadi, memang kalau kita tidak sadar itu, Bapak-bapak sekalian, jadi passadia aleta, kita tidak istiqamah melakukan ibadah, ai labeki itu, labeki. Ya. Apalagi rekeng-rekengenna panrita itu, Bapak-bapak sekalian, makkeda itu wettutta memang beribadah ku lino, iya memang cinampa ladde metomi, Pak. Engka panrita rekengngi makkeda, tinrota mi lagi, Bapak-bapak sekalian, tinrota lami lagi, kurang lebih 8 jam sehari semalam itu, Ya, ko 60 taung tuo, itu berkisar 21 tahun. Tinromi bang iyaro, Pak. Kami 8 jam kali 63 tahun itu, ya, itu 21 tahun. Langi tambai naseng panritata, tentu massappa-sappaki, makkareso-resoki. Itu kurang lebih 8 jam juga, Bapak-bapak misalnya sehari semalam, itu 21 tahun lagi. Jadi 42 tahun, ya. Tania apa ibadah, kecuali nangi ko makkerosoki nai runiakangi sebagai ibadah. Ditambah 13 tahun masa kanak-kanak, itu sudah 55 tahun. Ya. Jadi ko 63 taung naseng panritata tuo ku lino iye pada-pada umuru'na Nabitta, berarti kurang lebih 8 tahun mani melo ipake beribadah ke Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettu cappu matinro, Pak. 21 tahun itu tidur, itu tidur bang panjang. Makkareso 21 tahun, tambah kanak-kanak 13 tahun. Tersisa umur kita itu 8 tahun. Jadi memang sedikit sekali, ya. Ya, dan kita tahu, Pak. Makkeda mareso napa gurutta, engka degaga ibawa je itu kecuali hanya amal ibadah. Nah, ini orang makanya, Bapak sekalian, karena betul-betul waktu sangat cepat sekali dan kita semua akan pergi, Bapak-bapak sekalian. Maka betul-betul persiapkan diri menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa, misalnya? Tentunya dengan ibadah-ibadah min jibalil hasanat. Ibadah-ibadah yang pahalanya menggunung, Pak. Jadi ada memang ibadah-ibadah itu istimewa, ya. Bisa menambah umur, Pak. Ya. Bisa ditambah umur, Pak. Cina, saya kan umur tadi. Kena uta a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umuruna ummakku pallawanna 60 sibawa 70 taung naseng Nabitta mega mate, ya. Makanya di hidup yang sebentar ini, Pak, harus jangki betul-betul menyia-nyiakannya. Banyak-banyak ki melakukan ibadah-ibadah yang kira-kira ibadah itu sangat istimewa lah. Wedding natambai umurutta, bisa memastikan kita insya Allah masuk surga dan sebagainya. Di antara ibadah-ibadah, Bapak-bapak sekalian, naseng panritata min jibalil hasanat, ibadah-ibadah yang pahalanya menggunung, pahalanya menggunung itu, supaya makanjai, menjadi bokong, Bapak-bapak sekalian, itu adalah, yang pertama itu adalah beribadah pada malam Lailatul Qadar. Jadi macawe ni Ramalang, Bapak-bapak sekalian. Kurang lebih meni siuleng, ya. Ya. Itu malam Lailatul Qadar itu, Pak, turun setiap 1 tahun di bulan Ramadan, di 10 terakhir bulan Ramadan. Tingerangi, Pak. Ina tamani 10 terakhir bulan Ramadan, arri-arri ni lipata. Aja na je tamega jokkata. Tosi di biasa ko kampong ko sau tami 10 tau, mega tosi lomba-lomba. Panggung-panggung, lomba panggung, gangkanna maroja tu degaga moto massepeda tengnga benni. Ya. Saya pernah diminta untuk menjadi juri, apa namanya, dewan hakim. Ayo, de uterimai, Pak. Meneka de kegiatannya itu diadakan di 10 terakhir bulan Ramadan, kawai napa ya? Waktu tamilo mattong-tong beribadah di situ. Jadi itu malam Lailatul Qadar itu hanya satu kali turun, Pak, dalam 1 tahun. Dan itu naseng Nabitta turun di 10 terakhir bulan Ramadan. Nah, nigi-nigi beribadah koro naseng Nabitta, pada ko maribadah 1000 uleng, Lailatul Qadri khairu min alfi syahrin. Naiya beribadah naseng Nabitta di malam Lailatul Qadar itu masero malebbi naiya beribadah 1000 uleng naseng Nabitta. 1000 uleng misalnya itu 83 tahun 4 bulan. Jadi ko engka tau moto beribadah massempajang tengnga benniwi ri wettu naturungi Lailatul Qadar, berarti dia sama halnya beribadah 83 tahun 4 bulan. Siagami ko 60 taung umurutta ditambah 43 tahun, weh. Berarti lebih musi 100 umuru. Iya, Pak. Berarti, jadi itu, Pak, ibadah Lailatul Qadar itu hanya dikhususkan kepada umat. Idi mbak umatna Nabitta yeleng. Degaga yeleng umma-umma maddioloe. Pairo umma-umma maddioloe malampe maneng umuruna. Bahasanya Nabi Nuh itu, Pak, saya baca sejarah itu, 1700 taung tu nappa mate. Na idi mennami pulona taung. Ko engka tau umuruna 100 makkokkoe, malampe ladde'ni sedding. Iya. Itu Nabi Nuh, ya. Makanya nasaba maponcoi di umurutta nalengngi Puang Allah Ta'ala siddi ibadah. Iya ko iyami ro ibadah kita mampu mengikuti, irulle pappadai umuruna umma-umma maddiolo. Inaro diberikan khusus itu. Malam Lailatul Qadar. Iya. Ya, nigi-nigi beribadah, pada ko beribadah 83 tahun 4 bulan. Yako 10 ki taung misalnya toriruntu malam Lailatul Qadar, berarti tattambai umurutta 830 taung. De tu nengka tarekeng itu, Pak, de nengka tarekeng ya. Jadi itu makanya, Pak, ko tama 10 terakhir Ramadan itu, ye kanja'na ji di masyarakat e, engka biasa kada itikaf ki, engka tu ya. Atau ko de tu itikaf ko masigi e, ina usahakan adakan qiyamul lail di masjid itu berjamaah. Pasti teruntuk ni tu, ina loleng ni wenni-wenni. Masuk tengah wenni ko masigi e. Insya Allah kita akan dapat itu. Jadi ini ibadah yang sangat istimewa nasa pandita tu, Pak. Dan ini hanya diberikan khusus kepada umat Rasulullah. Idi mi, degaga eleng umma-umma ma diolo, Pak. Untuk mengejar ketinggalan itu. Jadi ko 20 ki taung misalnya tu na iruntu lengi ro malam Lailatul Qadar, berarti pada matoi ko 1600 taung umurutta, Bapak-bapak misalnya. Bayangkan keistimewaan malam Lailatul Qadar itu. Ya, jadi ini, jadi makanya tai matu Ramalang, Pak, 10 terakhir aja na mega je kegiatan. Usahakan fokus tongenni beribadah, ko tongenni, ko tu intinna tu ibadah itu. 10 terakhir di bulan Ramadan, Bapak-bapak. Aja na mega jokkata, aja na mega nontongetta, ko purani mattarawe, ko wedding matinroni, persiapkan diri bangun salat tengah malam. Aja Nabitta ko tama 10 terakhir Ramadan tu, wae, natadduleni benena. Bahkan Rasulullah itikaf di masjid. Monro Nabitta ko masigi mabbenni, 10 essona, 10 wenninna. Purapi mallappa te biasa nappa masuk pole masigi, Bapak-bapak. Mulai malam 21, mulai malam, hari ke-20 sore, tamani Nabitta ilalang masigi e, iye pada masuk ko hari raya, Bapak-bapak yang saleh, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nasussu. Kenapa? Untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar. Jadi mudah-mudahan nalengi alampekang umur Puang Allah Ta'ala supaya bisa mendapatkan ini. Ini, Pak, ibadah min jibal hasanat, ya. Yang kedua, Pak, di antara ibadah yang istimewa, yang pahalanya menggunung nasa panritata itu adalah selalu membaca Al-Quran. Jadi aja lalo de nengka tabaca Qurangnge. Setiap hari baca Al-Quran. Mage likulli harfin asyara hasanat. Nasaba ritata, nasaba tassiddi hurupu tu 10 deceng. Jadi 10 deceng appalatta tassiddi hurupu. Siaga hurupu, Pak, tassibarisi e? Kade panritata antara 35 sampai 40 huruf. Jadi ko tassiddi barisi ibaca ko mengaji ki tu, Pak, kurang lebih 400 pahalata. Iya ko sihalamang ibaca, 15 barisi itu sihalamang itu. Jadi ko 400 kali 15 itu kurang lebih 6000. Jadi sihalamang ibaca, 6000-na pahala ilolongeng, Bapak-bapak sekalian. Iya ko ibacani sijuz, itu sijuz itu kurang lebih siaga jero, kurang lebih 20 halaman. Iya, bayangkan, 6 kali 2, wah, mega ladde'ni pahalata, Bapak-bapak sekalian. Jadi itu makanya sebenarnya salah satu ibadah makanja iyala bokong umat Sri Murinna Puang Allah Ta'ala yang bisa memberatkan timbangan itu bacaan Al-Quran, Bapak-bapak sekalian. Karena tassiddi hurupu siddi deceng, 10 deceng. Belum lagi, Pak, biasa engkalinga makkedaro Akorangnge bisa memberikan syafaat nanti di hari kemudian. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca Akorangnge, nasa Nabitta, baca Akorangnge. Nasaba Akorangnge bisa memberikan syafaat nanti di hari kemudian. Jadi misalnya, jadi usahakan setiap hari. Ya, deki gaga je mulle jaming aleta, termasuk saya, Pak, ya. De berani pastikan aleku makkeda maga matu, Pak, ya. De risseng, Pak. Kade matana moga je decetta, matana moga je. Iyaro elori matana decetta na malajata, Pak. Tapi niga na missengngi matu rassemurinna Puang Allah Ta'ala. Ya sagame matana decetta, nauzubillah. Ternyata itimbangi matana yang malajata na decetta, Bapak-bapak misalnya. Kade Puang Allah Ta'ala tama ku ilalang neraka. Tapi kalau ternyata kita dulu di dunia orang yang sering membaca Al-Quran, nah, engka Korangnge mewaiki. Engka Korangnge tolongi. Engka Korangnge yo belaki ko yolona Puang Allah Ta'ala. Ina riaseng nasa Nabitta Al-Quran itu memberikan syafaat nanti di hari kemudian. Jadi engka tu tau matu, Pak, malalni tama ilalang neraka, igetteng ko Korangnge. Aja untama neraka. Saya siap membelamu di hadapan Allah. Magai dia selalu baca Al-Quran dulu di dunia. Jadi aja lalo de tabaca Korangnge, Pak. Waktu paling makanja mangaji kega, Pak? Ya ko pura massempajang magribi tauwe, siba ko pura massempajang isa tauwe, massempajang subuh tauwe, nasaba ritati manawa. Usahakan mangaji ki kutu. Biasa kaya makkada, accekloki, accekloki je, accekloki. Itu ko mengaji sebenarnya itu macciklo ki, Pak. Ya kan sekarang ada ciklo wajah, Pak. Kan sekarang itu pegawai-pegawai ada namanya ciklo wajah, ada ciklo dengan tangan. Ya. Sebenarnya kalau kita mengaji itu, kita itu ciklo wajah sebenarnya kepada Al-Quran. Setiap kita mengaji, Pak, itu Al-Quran merekam wajah kita itu, Pak. Jadi makanya setiap kita buka Al-Quran, Al-Quran merekam kita. Jadi semakin sering kita baca Al-Quran, maka Al-Quran itu akan semakin mengenal kita. Maka matu ko akhira, Pak, nasappaki matu, narupaki matu, nalauki matu ri ase munrinna Puang Allah Ta'ala. Inaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yaji'ul Qur'anu yaumal qiyamati karrajuli syahib." Yetu akorangnge naseng Nabitta matu ko akhira, nasappai ro tauwe turi bacalengngi biasa ko lino. Nasappai. Karrajuli syahib. Maka garetta taunna, maka seperti bulan purnama wajahnya. Yako naruntu'ni ro tauwe turi mengaji lengngi naseng Nabitta, napodanni. Makkeda, "Ya fulan, hal ta'rifni?" Eh fulan, missamokka ga iya? Makkeda ero tau magala mengaji, "De apa tu wisseng niga tu idi?" Makkedai akorangnge, "Ana kuntu uzhuru lailaka wa uzmi hawajiraka." Iya ana biasa turi mubaca ko temu ko lino. Iya ana biasa mubaca leng. Saya sekarang akan membelamu di hadapan Allah. Makanya Pak, engka riwayat, makkeda ko engka tau patemmaling akorangnge, jadi makanja itu sebenarnya ko patemmaling akorangnge itu. Aja na surah Yasin lemi bawang. Surah Yasin, Yasin. Makanja sa sebenarnya ibaca surah Yasin, tapi liwe pi kanjana ku ipatemma lengi korangnge, temma yulangi si, temma yulangi si, temma yulangi si. Maka semua surah-surah Al-Quran itu nanti, Pak, akan membela kita di hari kemudian. Makanya Nabitta mabbarisi matu tu surah itu matu ko yolomu tu, ko akhira matu. Tabaraka, Al-Fatihah, surah Al-Baqarah, surah Al-Imran, surah An-Nisa, Al-Maidah, dan sebagainya sampai An-Nas. Mabbarisi maneng ko yolota. Dia siap membela kita di hadapan Allah. Kanja'na tu, Pak, ko turi mengaji ki. Biasa gurutta ko Sidenreng napasengi. Itu namiki lo massere, maka dimboa. Yero pasengeko. Aja lao de mubaca Quran ilalenna tassessoe. Magi, Pak? Karena Al-Quran itu cahaya, cahaya. Jadi ko mengaji ki tu, turi maccahaya atitta. Ya ko maccahaya atitta tu melengi beribadah. Matanrattu ko makanja i nyawana te, makanja, matanrattu ko maccahaya atinna tauwe, turi semangat lettu beribadah. Semangat moto massempajang tengnga benni. Semangat lo masigi mabbere jamaah. Semangat massikkiri, semangat bantu tauwe, semangat massidekka. Itu karena hatinya bercahaya. Iya ko mate iya titi nakkeda panritata, degaga lasa. Degaga lasa naseng panritata paling bahaya kecuali ko iya ati mate we. Iyena mate atinna tauwe, Pak, misalnya iyena tu na nappa je nangkalinga te ba masussani pakkineddinna ko tori balleng mana, balleng mana. Selama seddi pura loro assaras. Pada ko dena ikhlas. Masessa je perasaanna ko mangkalingi pangaji. Dena melo pajokkai masigi jena, iya. Apalagi mi massikkiri-sikkiri de memang masussa ling. Tapi ko yobbi mappigau dosa, liwe palessinna. Berarti itu menunjukkan hati itu mati. Mai, Pak, hatinya tidak bercahaya. Salah satu caranya ko meloki patulengi atitta, itu sering-sering membaca Al-Quran. Jadi itu kanja'na, ko purani massempajang subuh, lisuni lo bolata, tabukkani itu bolata, pintunna bolata, nappaki mangaji laleng bolae. Baru ero malaika'e, de napaja malisu-lisu tamu laleng bolata. Apa yenengka tu tau, Pak, mangaji leng laleng bolana, engka leng malaika'e tu malisu-lisu, tamu leng laleng bolana. Ya. Engka leng malaika'e. Jadi, itu makanja, kuraki massempajang subuh. Makanya Syekh Mutawalli Sya'rawi, itu barakka'na tuo-tuongeng linomu tergantung siaga ayat Quran mubaca nang tassessoe. Yako meki mitai barakka'na tuo-tuongeng lino tassessoe itu, siaga baca ayat Quran tabaca. Semakin mega baca Quran tabaca nang tassessoe, semakin mabbarakka tuo-tuongeng lino tu sessoe itu. Saya pernah mendengar wawancara seorang wanita, Pak, Bu, pengusaha sukses. Dia punya toko itu sampai punya cabang di mana-mana. Itu saya lihat wawancaranya di televisi. Itanai ro makkunrai ro, "Apa rahasianya? Aga rahasiata naweddiki sukses? Weh, sukses mana tokota, usahata, mabarak, kona sukses, ada cabangnya di mana-mana." Aga napau, Pak? Ciddimbang napau. Makkeda ero makkunrai, "Saya tidak keluar dari rumah saya, iye pawassu pole bolaku, ko puraka mangaji siddi juz. Nappaka massu lo tokoku, utimpa tokoku, saya merasakan keberkahan Al-Quran satu juz itu." Iyaro nakkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, seorang ulama besar itu, barakka'na tutung linomu tassesso itu tergantung siaga ayat Quran mubaca di tassesso itu. Ko tassiddi juz ibaca sesso, berarti mega to barakka tolong itu sesso itu, Pak. Barakka jama-jamatta, barakka wija-wijatta dan sebagainya. Ya. Itu Al-Quran luar biasa sekali. Terutama itu, Pak. Dia bisa menolong kita nanti di hari kemudian. De' ki gaga mulle tanggungi, Pak. Termasuk saya de' ulle tanggungi, lagi makkeda maga matu kasi kuaya. Tapi insya Allah, ko tori manggaji lemoki, Pak, Al-Quran akan membela kita di hari. Weh, mana miro, Pak? Ilo mana ki salama matu kuaya. Tanna podo aja kasi nagettengi, matteru-teru kita neraka. Degaga tolongi, degaga mewaiki matu. Jadi ini, min jibalil hasanat. Nasa panditata di antara ibadah yang pahalanya menggunung nasa panditata, yaitu adalah selalu membaca Al-Quran. Patembaling Quran, patemba, Ibu. Aja na Ramalang mi bani buka Qurangnge. Malleppa itu natututi Quran. Nappa tapatami laleng ni lamari. Ramalang pasi buari nappa nabuka, wai, ketinggalan ladde. Ya, sekarang itu, Pak, engka to, Pak, tatellungesso minta masih Quran, naulangi sih. Ini nakkeda Nabitta, jama-jamang paling makanja, nasa Nabitta itu, iya ko temmai Quratta tapi pammulai si. Jadi itu, Pak, jadi temmani Quratta tu, aja tappa langsungi istirahat. Iya na temmai Quratta tappa langsung pammulai, baca Alif Lam Mim, baca Al-Fatihah, tabaca Al-Fatihah, nappa tabaca Alif Lam Mim lima atau enam ayat, nappa ki istirahat. Ero yaseng ipasisambung lengngi decengngi senna kuangkiro. Angkaro carana ko temmai Quratta aja, pas temmai Quran surah Binas, tappa natutu toni. Aja, iya kanjana pas temmai Quratta, tappa langsung sibaca surah Al-Fatihah, baca surah Al-Baqarah lima atau enam ayat, baru kita istirahat. Baru sisambung lengngi decengngi, siko makkero modele'na Bapak sekalian itu. Makkoro etikana ko mengaji ki. Jadi ini yang kedua, Pak, jibalul hasanah. Yang ketiga, amal ibadah nasa panditata yang pahalanya menggunung itu adalah salat tasbih. Biasa namuki ke masa baca tasbih. Malampe-lampe mi tu. Biasa mi mengiri teko mane. Pak mittala dai baca subhanallah walhamdulillah wala. Tapi ko mabiasa ni Pak Deto ya. Salat tasbih. Itu salat tasbih itu luar biasa sekali keutamanya. Walaupun ada khilaf, ada perbedaan ulama hadis. Kada sahih ka jero hadisna salat tasbih malemma dan sebagainya. Saya ingin sampaikan, Pak, makkeda siddi panrita loppo yaseng Ibnu Hajar Asqalani itu, Ibnu Hajar Asqalani itu Amirul Mukminin fil hadis. Dia sudah mendapatkan gelar Amirul Mukminin fil hadis. Napaui, makkeda itu hadis salat tasbih itu hadisnya hasan, hadis yang diterima. Salat tasbih itu, Pak. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napodangi amurena, "Ya Abbas, ya ammi, ya Abbas, eh amureku, eh Abbas, ala utika, ala amnahuka." Dega umelo malekki agaga, dega melo walekki agaga, dega melo upagguruki agaga, ala af'ala, dega tamelo pigau siddi agaga. Yako tajama ero amure, ghafarallahu sambaka awwalahu wa akhirah. Yako tajama ero amure, naddampai Puang Allah Ta'ala dosamu pertama sibawa terakhir. Qadimahu wa hadisahu. Naddampai Puang Allah Ta'ala dosamu maddioloe sibawa dosamu barue mujama. Sirrahu wa alaniyah. Naddampai Puang Allah Ta'ala dosamu amure. Nitai tauwe atau de nitai tauwe. Makkali cubbu-cubbu ko jamai atau nitai tauwe, naddampai maneng Puang Allah Ta'ala dosa-dosamu. Khata'u wa amdahu, naddampai Puang Allah Ta'ala dosamu mattungke jamai atau de mattungke jamai. Saghirahu wa kabirahu, dosa madenni'mu, dosa maloppomu, naddampangi maneng Puang Allah Ta'ala. Barulah diajarkan Abbas amurena, Pak Guru Nabi amurena tentang salat tasbih. Empat rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Ya, biasa menunggu kape jamir. Biasa menjami di kampete. Alhamdulillah. Ya. Maka Nabitta ko de mulle jamai wenni-wenni, ciccenna siminggu. Ya, ko de mulle jamai ciceng siminggu, ciccenna siuleng. Ko de mulle jamai ciceng siuleng, ciccenna sitaung. Ko de mulle jamai ciceng sitaung, ciccenna seumur hidup. Ko de nengka tajamai, makuttu ladda tu. Jamai, Bapak. Iya. Mudah-mudahan insyaallah nanti dari kemudian dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Aja sigapoi makkeda bid'ah dan sebagainya. Panrita loppo ya, Pak. Bahkan Syekh Albani mengatakan hadis salat tasbih itu hadisnya sahih. Syekh Albani, Ibnu Hajar Asqalani mengatakan hadis salat tasbih itu hadisnya hasan. Bahkan di buku-buku Syafi'iyah, di buku-buku fikih Syafi'iyah itu ditulis semua itu, Pak. Jelaskan semua tentang, semua para ulama mengakui tentang salat tasbih. Ya. Jadi salat tasbih termasuk ibadah yang luar biasa. Ya. Yang keempat, Pak, ibadah yang menggunung pahalanya adalah salat duha. Ko salat duha kami, kamu jami kapang. Alhamdulillah. Salat duha itu salat yang luar biasa, Pak. Ini kita capai sempajang duha itu. Pada dia salat nasr paritata di antara ibadah yang pahalanya menggunung. Pahalanya sangat besar sekali. Iya. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil insani sulsumi'a mufassal. Fa alaihi an yatasaddaqa li kulli mufassalin sadaqah." Nakkeda Nabitta, ilaleng lanro aleta, watakkaleta tu naseng Nabitta engka 360 persendian. Jadi, pernah ada dokter itu, Pak, menghitung-hitung siaga eganna sendi ko watakkaleta persis seperti yang disebutkan Rasul itu dalam hadisnya, 360 persendian. Jadi bayangkan bede degaga persendian, aga je basogi naro persendian ro. Bede degaga persendian pada maneng gi robo, de nulle pallokkong ajeta, de nulle pallokkong limae, de nulle pallokkong allongnge. Alhamdulillah adanya persendian, Pak, wedding mani pallokkong ale, wedding pallokkong ajeta, wedding pallokkong limae dan sebagainya. 360 naseng Nabitta tu persendian watakkalemu. Fa alaihi an yatasaddaqa li kulli mufassalin sadaqah. Nakkeda Nabitta, usahakan sidekkaiwi tassiddi persendian naseng Nabitta, sidekkaiwi ciceng passidekka sebagai tanda sukkuru'mu ko Puang Allah Ta'ala. Bayangkan dega bineng dega persendian pada maneng roboe. Ya, pada maneng roboe. Ko jokka ki de, aga na bineng ko anu ki, dega persendian, temiki tuda. Maga ni modele. Miki matinro liu, wae, kala apa kah? Ya. Alhamdulillah adanya persendian itu, Pak. Manyameng pallokkong ale, nakkeda Nabitta sidekkaiwi tassiddi persendian ciceng ko massidekka naseng Nabitta. Engkana sahabat makkeda, "Man yajzika zalika?" Engka ga to ya Rasulullah mulle massidekka biki 360 sesso? Baik, pada-pada eganna persendian lalo watakkaleta. Niga na mulle, niga na mulle? Nakkeda Nabitta, "Raka'atad duha yajzika zalika." Iko de mulle massumbangnge bikki 360 sesso, assempajang bawanno, assempajang duha bawanno dua rakang, padai narekko massidekkako bikki 360 sesso. Ya Allah. Lihat begitu besarnya pahala sholat duha itu, Pak. Iya. Ina tu na, empai biasa makkeda tauwe masempo dalle, tauwe ko massempajang duha i, Pak. Nakkalebarakeng Nabitta ko dua rakang mi sempajang duha i jama, pada narekko massidekkaki bikki 360 sesso naseng Nabitta. Apalagi engka napau Nabitta makkeda, Puang Allah Ta'ala pau sendiri. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Irka' li arba'a raka'atin fi awwalin naharin akfika akhirahu." Nakkeda Nabitta, "Assempajakko patanrakang ri pammulanna wettue, ujamengngi atuo-tuongeng linomu ri paccappurenna essoe." Jadi, itu memang tu sempajang duha, insya Allah. Deno dimacipi atuo-tuongeng linona tauwe. Titawi, Pak, ko engka to piwaleng sempajang duhana. Dia akan merasakan keberkahan salat duha itu. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assempajakko patanrakang sempajang duha," maksudna ro. Ri pammulanna essoe, lo jaming atuo-tuongeng linomu ri paccappurenna essoe. Jadi, ina tu nampe kita sempajang duha, sempajang pappasempo dalle. Dan memang ada hadisnya, walaupun hadisnya lemah. Makkeda Nabitta, "La faqra ma duha," de nawedding macipi atuo-tuongeng linona tauwe narekko massempajang duhai. Saya termasuk, alhamdulillah, merasakan sekali, Pak, ya. Iya, de to makkeda, iya, mega ladde sempajang duha. Artinya saya, alhamdulillah, termasuk saya sangat sering-sering menjaga salat duha. Saya itu betul-betul merasakan keberkahannya, Pak. Artinya, sampai di Mesir, alhamdulillah, saya termasuk mendapatkan beasiswa dulu di Mesir. Itu berkahnya sempajang duha. Pas saya selesai di Mesir, saya dapat menre si undian di situ, Pak. Ira jadi petugas haji di situ, Pak. 10 mi jatah, 11 mi jatah. Jadi namaka ki gaga melo. Yundi pe ro gaga ero. Nalio to, nalio eganna tau. Alhamdulillah, nama saya keluar juga. Saya urutan terakhir, 11. Undian ke-11, menjadi petugas haji waktu itu. Oh, kasi wattampara lisu lo kampongnge. Apa ero tu tadi makula je, wae, de, maraja je kasi koto moto kiringang idi bapak-bapak misalnya. Alhamdulillah, berkah. Merasakan iya, Pak, merasakan. Jadi, insya Allah, Pak, de masimpo, masagina dalle ki, de to makkeda, ya. Insya Allah engka tanre lah. De namacipi atuo-tuongeng linota. Iya ko jagai sempajang duha. Dan dia termasuk ibadah yang sangat istimewa. Bahkan engka haddese paui. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'an wa qabla al-ula arba'an, buniya lahu baitan fil jannati." Nigi-nigi pabbiasa massempajang duha naseng Nabitta patanrakang sebelum tamai wettunna loroe, maka Allah akan membangunkan istana di surga. Jadi itu sempajang duhae, Pak, malampe-lampe mu wettunna. Lettu setengana 12 lah makkokkoe. Ka ko itu matanna essoe kokkoni tengngana langi, de nacocok massempajang tauwe. De nacocok massempajang. Jadi mappammulai setengana 7 weddinni massempajang duha. Lettu setengana 12. Naiya wettu paling makanjai jama sempajang duha naseng Nabitta, hina tarmidul fisal. Yako mapellani kessi'e napujja ana untae naseng Nabitta. Jadi kira-kira tette siaga ro ko namapella-pella kessi'e pujja. Yang jam 9 begitu, ya, ya. Sampai dua ki, Bu. Insyaallah. Najamin bisa dilihat itu, barakah, terutama di ini. Kita akan merasakan keberkahan salat duha itu. Ya. Jadi ya biasa, berarti makanya aja tandal kala aja tanagata. Mega to nattola de tanagana masappa dalle. Dia lupa maka dia memberikan rezeki itu adalah Allah. Ya. Pakedo-kedo muli mata tapi attong-attong, kui ibadata tattong-attongengi, kui ibadata tattong-attongengi. Ya. Itu nakkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudsi, "Khalaqtuka lil ibadah fala tal'ab, wa damamtu rizqaka fala tat'ab." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Degaga tu akkattaku pancajiko kecuali beribadah." Aja maccule-cule naseng Puang Allah Ta'ala ko lino beribadah. Yena makessing ibadamu naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa damamtu rizqaka fala tat'ab." Yena makessing ibadamu, makanja pakkasiwiammu naseng Puang Allah Ta'ala, ujamingi dallemu na de namarejji watakkalemu naseng Puang Allah Ta'ala. Mega to nattola de tanagana. Sampai-sampai de nassempajang. Nasoloka sempajanna gara-gara malallu. Ya, makkeda pantata pekko je carana mabbarakka tu. Malallu waramparo ko mallupaiwi yang memberi, yang maha memberi rezeki. Batena wai, deji na maddibola gara-gara warampara, wendi pi nalisu bolana gara-gara lino, de nassempajang loro, na loro. Bagaimana wedding mabbarakka tu tu malinota? Tallupai Puang Allah Ta'ala, na Allah, na Puang Allah Ta'ala je tu malengi dalle. Hilang keberkahan itu, Bapak-bapak sekalian. Ya, jadi salah satu cara ko meloki masimpo-simpo dalle itu salat duha. Di samping ibadah ini pahalanya menggunung, juga mudah memudahkan rezeki. Mudahkan rezeki. Napau memang Puang Allah Ta'ala. Jamingengnga, jamingengnga naseng Puang Allah Ta'ala. Massempajako patanrakang ri pammulanna essoe, lo jami toi atau tunggu lino paccappureng essoe. Insyaallah buktikan. Barakah insyaallah. Jadi dia menjadi nacatai panditata di antara ibadah yang paling hebat, yang pahalanya menggunung min jibalil hasanat, itu sempajang duha itu. Agapi wasallam, Pak, makanja ibadah yang menggunung pahalanya, makanja yala bokong. Sebelum mate ki, sempajang sunna patanrakang sebelum loro, siba patanrakang ko puraki massempajang loro. Engka ga jamai koe, kampong ta ide. Mega ni jamai. Dua rakali mopa. Tambah-tambahi cedde. Pak, ini ibadah yang luar biasa naseng Nabitta. Ya. Maka Nabitta, "Man hafaza arba'a raka'atin qabla zuhri wa arba'a raka'atin ba'daha, harrama alaihi minan nari." Wa fi riwayat, "Harramallahu lahmahu minan nar." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi pabbiasai alena naseng Nabitta massempajang sunna sebelum loro patanrakang, ko pura massempajang loro patanrakassi najama, harangi watakkalena, harangi juku'na, nagessa pinna neraka. Luar biasa itu, Pak, itu. Harangi juku'na naseng Nabitta, nagessa pinna neraka. Jadi luar biasa. Makanya kalau tullei, Pak, biasa liter. Jadi caranya melaksanakan bisa empat rakaat langsung, bisa juga dua rakaat, dua rakaat. Ya, ko empat rakaat langsung melo tajama, makkuini ane. Uniakangi massempajang sunna sebelum loro patanrakang. Ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aja taleppang-leppang, aja taleppang-leppang. Leppang agamaki mattahaya rakaat kedua, de cocok. Atteru-teruki. Pas rakaat kedua, terus menre, aja taleppang. Iyepa taleppang mattahaya rakaat keempat pi, attahiyat toni nappaki massalamualaikum. Cicami mannia langsung empat. Wedding mato dua-dua. Eppa mato, dua-dua. Usalli sunnah qabliyah zuhur, niakai massempajang sunnah sebelum loro dua rakang karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Pas kena dua rakang, mattahajat ni, assalamualaikum, makkeda siki. Uniakai massempajang sunnah sebelum loro dua rakang karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Kena dua rakang mattahajat. Jadi langsung eppa mato. Jadi menikah kami tola. Ke magampang kira-kira. Cica imannya anak salah sedi. Eppa, idi mani. Meki ke langsung eppa, meki ke dua-dua sebelum loro. Ya. Naponi Nabitta harangi watakkaleta nagessa pinna neraka. Masya Allah, luar biasa misalnya. Jadi boleh itu. Jadi ada itu memang beberapa itu salat sunat rawatib itu boleh empat rakaat. Tellumi tu, Pak, saudara. Biasa to engka podang makkeda, "Ustaz, wedding ipaggenna sembahyang sunat sebelum subuh e patang rakang?" Kan jadi kaga gitu. Dua rakang itu sebelum subuh aja lalu tu tambai. Ya. Engka to nang podang kare, ko puraki massempajang isya wedding mato ka patang rakang, ka degaga. Tellumi sembahyang sunat tu di patang rakang. Sebelum loro, pura loro, sibawa sebelum asara. Sebelum asara wedding to eppa, bisa dua, bisa empat. Sebelum loro bisa dua, bisa empat. Setelah sholat duhur bisa dua, bisa empat. Sebelum asar bisa dua, bisa empat. Selain dari tiga ini, Pak, degaga, aja lalu tambai tepaggenna patang rakang. Pada nangka tama kutana yang kedua, wedding paggenna patang rakang sebelum sempajang sunnah, ku pura massempajang isya ka degaga. Itu tidak ada dasar. Yang ada itu cuma itu, sebelum duhur, setelah duhur, dengan sebelum asar. Ya. Selain itu tidak boleh. Sebelum subuh tidak bisa. Ya. Jadi itu misalnya. Ini istimewa sekali. Nah, catat panritata di antara ibadah min jibalil hasanat. Ibadah yang pahalanya menggunung, Bapak-bapak, misalnya. Agapi misalnya salat sunnah, ibadah yang istimewa, salat sunnah wudu. Nakkeda Uqbah bin Amir, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wangkalinga Nabitta makkeda, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu, summa yusalli raka'ataini, ya, muqbilan qalbahu wa wajhahu, wajabat alaihimul jannah, alaihil jannah." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi majjenne, makanja batena majjenne. Jadi ko majjenneki, pakanjaki bateta majjenne. Mega to ko majjenne ajena napakko bawammi. Nassurunga bawammi ajena. Gangkanna iyaro ajena de nakenna wai kecil-kecilna. Ya, ya. De itu nasa sempajang ta, Pak. Engka Nabitta, Pak, tami massempajang, naruntu itu massempajang, engka tau naruntu, engka koro tujunna kecil-kecilna pada libu-libunna banu, di koingnge. De nagessa wai jenne. Kada Nabitta lisuko. Loko majjenne. Nappa ko massempajang pemeng. De nasa sempajang itu. Jadi kanjana gosok-gosok jero je termasuk salah-salah jari, siro salah-salahna ro ajeta ro, jari-jari ajeta ro gosok maneng bare nakenna maneng wai. Pak, ko engka de nakenna wai itu berarti de nasa jenne ta, Bapak-bapak. Nakkeda Nabitta, "Man tawadda fa ahsanal wudu." Nigi-nigi majjenne, makanja batena majjenne, summa yusalli raka'ataini, nappa massempajang sunna dua rakang nasa Nabitta. Muqbilan biqalbihi wa wajhihi, khusyuk riona Puang Allah Ta'ala nakkatai, wajabat lahul jannah, pasti dia akan masuk surga nasa Nabitta. Makanya salah satu ibadah yang istimewa itu salat wudu. Supaya jenne. Ketika biasa kisahnya niga Bilal bin Rabah. Nakkeda Nabitta, nappaka melo tama suruga, wangkalingani seppa-seppa sandala'na Bilal ilalang suruga. Utanai Bilal, "Bilal, aga mujama? Ibadah aga mujama, Bilal? Depa utama suruga, engkani sandala'mu seppa-seppa ilalang suruga." Nakkeda Bilal, "Eh, ya Rasulullah, de nabatal jenneku kecuali majjenneka. De wajjenne kecuali massempajang sunna ka dua rakang." Di situlah muncul istilah salat wudu. Sempajang jenne asenna. Ya, sempajang jenne. Itu luar biasa. Agapi, Pak, makanja ladde aja tasalaiwi sempajang sunna sebelum subuh. Makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Naiya sempajang sunna sebelum subuh e nasa Nabitta, masero malebbi naiya lino lollong ise. Bae. De'ga engka naiya lino lollong ise nasa Nabitta ibandingkan itu sempajang sunnamu dua rakang sebelum subuh tu. Onro lebbina itu nasa Nabitta sempajang sunna sebelum subuh itu. Yaitu sahabat e, Pak. Engka sahabat nalai tinro, de nasempa massempajang sunna sebelum subuh, pura massempajang subuh, nappai massempajang sunna. Iruntu ko Nabitta. Kade menengka massempajang sunna, ina de'ga sempajang sunna pura subuh. Makkeda ro sahabat, "Ya Rasulullah, we, nalaka tinro nangnge. De sempa ujamai ro sempajang sunna sebelum subuh nangngero. Jadi lo kadai pura mana massempajang subuh ujamai. Mammekko i Nabitta. De naka Nabitta sala, de to naka Nabitta cocok i. Makkeda panritata, iye ammekkorenna Nabitta berarti dallele makkeda wedding ijamai tu agaga itu. Ya, ina tu namancaji dallele, Pak. Makkeda ko engka tau de nasempa massempajang sunna sebelum subuh, nale tinro terlambat misalnya, purapi massempajang subuh napaki massempajang sunna qabliyah. Tapi lainni tu niatna. Maka, makkuani model ini niatna ko puraki massempajang subuh tajame. Usalli sunnah qabliyatas subhi. Uniakai massempajang sunna sebelum subuh, dua rakang qadaan. Nah, qadaan naipake, tania adaan. Apa dena nakottunna jama. Makkedani qadaan lillahi ta'ala. Tapi ko weddingngi aja nako masigi tajama. Pasibici-bici itu biraja, pabbiraja, sempajang aga sina jamiro. Menengka massempajang subuh. Apa engka, Pak, engka tongeng tu kisah nyata makkoro. Engka tau de nengka nalo masigi. Sisenna lo masigi tappa sempajang subuh nalaui. Massempajang sunna i purana subuh. Micawa mana siddi masigi micawa de nengka nalo masigi purana ero. Maka, ya ko meki massempajang sunna ba'diyah subuh, ko meki de sempat tajama qabliyah, manenneng ita seddi de tajamai, meloki jamai ba'diyah, lisu pi lo bolata. Aja nako masigi. Ampa itu mega toje tu toko masigi, wah, aga siro, maga siro. Tantu ga pahasala si, Pak, de napahangi ro, maka sempajang sunna qabliyah subuh, le kada ero sempajang sunna qabliyah subuh. Boleh seperti itu, Pak. Itu pernah dilakukan oleh sahabat dan didiamkan oleh Nabi, mammekko i Nabitta. Ya ko bahasa hadisna takrir namanya, pengakuan Nabi. Jadi agi-agi najama sahabat e nammakkorengngi Nabitta, berarti wedding itu gaga itu. Wedding itu gaga itu. Nah, itu masero malebbi sempajang sunnah e sebelum subuh e. Makkedai panrita tu, ya ko sempajang sunnah, sempajang sunnahna lagi subuh e istimewa ladda. Kira-kira magani heba'na sempajang subuh e mabbere jama ko masigi e. Iyanatu nengka hadis makkeda, "Man shallal fajra fi jama'atin kana bi zimmatillah." Nigi-nigi mabbere jama subuh ko masigi e, dia berada dalam jaminan dan tanggungan Allah. Aga maksudna ero? Makkeda panritata natanggungi atuo-tuongeng linona okko lino, natanggung toi Puang Allah Ta'ala atuo-tuongenna ko ahera. Iya ko engka to jagelengngi bere jama subunna ko masigi e. Jadi ko meloki natanggung Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, mettoki natanggung Puang Allah Ta'ala atuo-tuongetta matu ko ahera, salamaki matu ko ahera, jagelengngi sempajang subutta. Makkeda Nabi, Puang Allah Ta'ala, Nabitta, dia berada dalam jaminan dan tanggungan Allah. Mungkin tu jagelengngi tu bere jama. Maka itu sempajang subuh itu bere jama luar biasa, Pak. Ya, sahabat ko de mabbere jama subuh pada tu amatengengnge. Engka sahabat pada terri pada tu amatengengnge. Kadi mago je muterri, engka ga keluarga mate kede. Terlambat kalau masih. Nala ka tinro de mabbere jama subuh. Terri pada tu amatengengnge ro nennenna. Nasedding. Engka ga diterri ko kampong tawaka. De gaga terri. Ya. Engka lalo sahabat, Pak, ko de nalo mabbere jama. Niga senni ro sahabat ero, nassumbangeng lalo anunna, gara-gara dare'na, nabaja-bajai serri'na dare'na, banni to de nangkalingai. Nita matanre, "Tamani wettu nassarae." Naddemperengngi ro anunna nalari lo masigi, pas lettu masigi, massu intu pole masigi. Tama bawani massempajang, napalari lokko Nabitta terri-terri, "Ya Rasulullah, halaka Abi Talha, halaka Abi Talha." Masolanni Abi Talha, ya Rasulullah, masolanni, macilakani. Makkeda Nabitta, "Mago Abi Talha, mago?" Makkeda, "Wae, gara-gara dare'ku, ya Rasulullah. Lo bajai-bajai, wae, de naulo mabbere jama assara. Mappammulai esso, ya Rasulullah, wassumbangengngi dare'ku gara-gara iro nassabari de ulo mabbere jama." Ilo mokki gidi massumbangi galutta ko de tolo mabbere jama. Makkaro sahabat riolo, Pak, batena jagi sempajanna. Mabbarakka tutung linona. Api di bateta lellungi lino, yallupai Puang Allah Ta'ala. Lellung aja lino son, akkarosoki. Tapi ko nadapi wettu sempajang, pappisaui jolo na dito aja. Cidempa mi ete, Pak. 5 mi menit ni lo Puang Allah Ta'ala wettu ta. Ya. Mabbarakka topa tutung linota, Bapak-bapak. Terutama sempajang subuh, Pak. Ya, insyaallah. Najamingi Puang Allah Ta'ala. Berada dalam jaminan. Jadi ko engka tu tau mate nasaba panritata. Engka tau mate. Kede mate kede yang kelan, engka muja nang subuh mabbere jama sibaidi. Ai, tau pekanjana matengenna itu, Pak. Berarti itu tauwe dia mati dalam jaminan dan tanggungan Allah. Maga je kira-kira ko Puang Allah Ta'ala jamingi, Pak. Makkeda ujaming lo tanggung iye, aja gaga kecak-kecak iye tau iye. Makkeda ko kira aja na misalnya Puang Allah Ta'ala bupatina bawang. Kede engka tu tau ko paladangnge aja lalo ga ganggu-ganggui. Wae, pasti. Banggaki. Apalagi ko gubernur, apalagi ko presidengnge. Bagaimana kalau yang menciptakan seluruh makhluk yang ada di muka bumi dan di langit, alena malengngi jamingeng, alena tanggungiki. Puraki massempajang subuh, tappa nacabu nyawata Puang Allah Ta'ala. Allah. Berarti kita mati dalam jaminan dan tanggungan Allah. Engka anak-anak terlambat ilo sikolangnge, melo icalla ko gurunna. Makkadero ananae, "Manengka meka tacalla, Pak? Napuraka massempajang subuh naing ko masigi." Makkeda, "Aga hubunganna?" Makkadero ananae, "Asa makkeda Nabitta, nigi-nigi mabbere jamaah subuh, dia ditanggung dan dijamin oleh Allah." Manengka miki bampak. Makkeda gurunna, "Aja napale lo, napale tudang." Jadi itu, jadi sampai ada riwayat mengatakan, nigi-nigi ganggui passempajang subuh e ko masigi e, berarti dia berurusan dengan Allah. Aja lalo, ko engka to tisseng kena mabbere jamaah subuh, tapi tago sala bawangngi, Puang Allah Ta'ala tewa tu, Puang Allah Ta'ala tewa. Makkanre walliwi, makkanre walli je tu pabbere jamaah subuh. Ina tu nakkeda panritata, ya ko engka to jagelengi bere jamaah subuhna itu wallinna je itu, wallinna ko tu kampong itu. Aja lalo ko gaga gau sala bawangngi, Puang Allah Ta'ala mi usi-urusu tu. Hebatna itu, Pak. Apalagi ibadah yang istimewa, Pak. Usahakan ko weddingngi, Bapak Ibu sekalian, aja nakurang sempajang sunnata 12 rakanna sesso siwenni. Aja nakurang sempajang sunnata 12 rakanna sesso siwenni. Makkedai benena Nabitta Ummu Habibah radhiyallahu anha, pura wangkalinga Nabitta makkada, "Man shalla isna asyara raka'atin fi yaumin wa lailatin, buniya lahu baitan fil jannati." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi pabbiasa alena massempajang sunna 12 rakanna sesso siwenni, ya bangungang istana ko suruga, ya buareng istana ko suruga. Jadi sempajang sunna passeppi, sempajang parellui mo, sebelum subuh, sebelum duhur, setelah duhur, sebelum asar, sebelum maghrib, setelah maghrib, sebelum isya, setelah isya. Massempajang witiri toni. Ko massempajang dua toni. Ko massempajang tengnga benni toni, lebbi ladde'ni. 12 mo rakanna naseng Nabitta mujagai. Aja nakurang tassessoe. 12 rakanna sempajang sunna musessuenni. Lo jami ko naseng Nabitta. Ya buara ko istana ilaleng suruga naseng Nabitta. Ya, Masya Allah. Luar biasa. Agapi wa salin. Jangan pernah meninggalkan membaca ayat kursi setiap selesai salat fardu. Amo maga ripata, puraki massempajang, tappa meki lo pasae, meki lo bottingnge, tudaki cinampe ayat kursi, usahakan tabaca ayat kursi nappaki masuk ko masigie, ko masigi kaleddaki. Aja tasalai ro ayat kursi, Pak. Maka Nabitta, "Man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli salatil maktuba, lam yamna min dukhulil jannata illal maut." Nigi-nigi naseng Nabitta baca lengngi ayat kursi ko pura massempajang parellu, degaga wedding halangi tama suruga kecuali nasaba depa namate. Artinna, ko mateni matu, insya Allah matteru tama suruga. Iya memang depa natama suruga nasaba depa namate. Tuo mopi ko lino. Hebatna tu ayat kursi, Bapak-bapak, misalnya. Ya. Itu ayat kursi yang dalam ladda je. Jadi, ayat yang sangat istimewa sekali. Iya, ko nabaca tauwe, ko massu pole bolana, degaga wedding kecca-kecca lettu lisu pole bolana. Iya, ko nabaca natama ilaleng bolana, degaga setang monro laleng bolana, massu maneng setangnge bangsana. Jadi termasuk ko miki jokka tu ayat kursi, ayat kursi, Pak. Degaga diganggu-ganggu ki, insya Allah. Pakai assalam ala itu ayat kursi tu. Iya. Engka sahabat, bapak-bapak yang salian, turi kocci agaganna konniwi. Jadi herang ni, itu turi malaleng ke rumahku, ke rumah. Iyaro ke rumah, turi mele nak bagian ko bajai, tapi maga kurang elei, kurang lengngi ro gagaero. Jadi engka nengka narondai siseng najagaiwi. Nigi tu mindulengngi ko rumahku ye. Jadi makkalicubbui koro sileppe'na ro ko rumahna, jadi de' namatinro siwenni. Bae engka tongeng, nakkeda ro sahabat engka tongeng laoro pada-pada siseng, pada modele'na tauwe tapi pada to watakkalena asue. Lo male ro nero ko rumae. Tappa natikka limanna ero sahabae. Makkeda, "Wah, iyana pa malaleng ko rumahku e, konni e." Makkeda ero, "Tanaka je tia to bangsa jingnga, jingnga iya. Wala memang ni tawaku, Pak, memang to ko massumbayang ko baje. Je wala memang ni atawaku konni mi." Makkeda ero sahabat, "Engka ga wedding ibaca Iya ko ibaca ro gagero, de mulle maddeppe, de mulle tamai lala bolata, de mulle male agagata dan sebagainya. Kadangka. Iya mubaca ayat kursi lala bolamu, de nulle setangnge tamai lala bolamu, de to mulle male agagamu. Itu ro pura katu sahabat Nabitta Abu Hurairah, Pak. Pura tikka setang. Gaga biasa pura tikka setang kue. Abi Hurairah itu pura tikka setang, Pak. Pura tikka jing. Iyaro Abu Hurairah pura yakka ko Nabitta menjadi bendahara Baitul Mal. Engka nengka siddi wettu natikka, engka to minnau ko Baitul Mal, natikka Abu Hurairah. Makkeda ro yani tau, "We, aja kasi." Makkeda Abu Hurairah, "Meka lapor ko Nabitta." Kada, "Aja kasi malapor ko Nabitta, we, to peddi kaya to kasi-asi ka. Do tellu kasi anakku de nengka namanre." Kada bira alani pale, "Aja nape mulisu ko pura ya. Aja nape minnau munri ya," kada ya dena. Jadi bajanne, depa nacaritang Abu Hurairah Nabitta, naponi Nabitta. Kada Abu Hurairah, maka kejadian wenni tu. Weh, makkeda Abu Hurairah, maka disseng Nabitta. Makkeda Abu Hurairah, lisu mopa tu mati itu, lisu mopa tu. Ternyata wenni pemenna, engka tonga si pemeng iro. Natikka si Abu Hurairah. Makkeda asa, makkeda kaja na minnau, masih minnau pemeng. Kada, weh, degaga kasi wanre, degaga wanre. Kada ya Abu Hurairah, de meka lapor ko Nabitta, kada aja kasi mulapor. Pajatongenna, pajatongenna. De tongenna ulisu. Nalepas si Abu Hurairah. Bajanne pura massebbe subuh, makkeda si Nabitta Abu Hurairah, engka situ wenni to? Ya, engka mopi tu matu lisu. Malam ketiga engka tongeng si, Pak. Natikka si Abu Hurairah. Nakkeda Abu Hurairah, "De na wallappassakko, laporo tongeng ko Nabitta." Makkeda ero, "Aja, aja kasi mulaporo ko Nabitta. Pakkebawanni, upagguru bawano agaga. Iya ko mubaca ro agaga ero, de nulle tamai setangnge lala bolamu, de nulle male agagamu." Makkeda aga, makkeda aya, baca ayat kursi ko wenniwi, terutama ko melo ko matinro. De nulle maddeppe setangnge. Kamu senantiasa sepanjang malam dijaga oleh Allah, najagai ko Puang Allah Ta'ala, najagai Puang Allah Ta'ala waramparammu. Purani ero baja naleppessangngi, nalaporo ko Nabitta, "Rasulullah, engka tongeng si wenni utikkengngi, tapi napagguru ka agaga." Maka dibaca ko wenniwi, de naganggu ko, dega najagai ko Puang Allah Ta'ala, de naddeppiri ko setang, najagai Puang Allah Ta'ala waramparammu, maka ditongi itu napau itu. Sebenarnya itu mutikkengngi itu setang, jing, pabbelle sebenarnya. Tapi itu napodakko wenni tongeng. Nah, itu hebatna tu ayat kursi, Bapak Ustaz. Makanya ko wenni ko miki matinro baca lata ayat kursi. Passalipu itu, passalipu to. Miki salipuri anakta, miki salipuri bolata. Aja na tamaccenni ko bolata. Paringeratta na bawa paccenni, paccenniki bolata ayat kursi. Insyaallah degaga dikecca-keccai bolata. Mupange itu, mupange. Iya. Mupange. Apalagi ko darata, darata tasalipuri ayat kursi. Ayo degaga tu male ko lukutta tu. Itu apa? Tacoba ni insyaallah. Ya. De nulle. Ko engka male gagatta de nulle. Tette na pas palisu pemeng. Deni talalangi masuk. Ko pura muita tatutu, tasalipuri ayat kursi, waramparatta. Wala de tu ayat kursi, Pak. Andalan ladde tu ayat kursi. Nakkeda Nabitta, "Man qara ayatal kursi fi duburi kulli salatil maktubah lam yamna min dukhulil jannati." De nigi-nigi baca ayat kursi, na pura massempajang parellu nabaca ayat kursi, de gaga wedding halangi tama suruga kecuali matengengngi. Depa namate ampe. Benneng mate ni tama suruga. Ya, kemiki tama suruga baca ayat kursi. Selanjutnya, selain di antara ibadah yang sangat istimewa min jibalil hasanat, usahakangngi Pak Bu, ko engkaki magala lo pasae, upasengngi di terutama ibu-ibu e, kalau ki mappasa, baca lalo iyaro la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka Nabitta, "Kutiba anhu alfan alfan hasana, wa maha anhu alfan alfan sayyi'ah." Nigi-nigi naseng Nabitta tama pasae, na nabaca ero sikkiri ero, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yumit, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." 1 juta deceng nalolongeng, 1 juta dosana yaddampengi naseng Nabitta. Makanya naseng panritata ini ibadah istimewa sekali. Pappasae. Ko engka apalagi ko pabbalu-balu memang ni lala pasae. Baca le memang ni ro. Makkeda maki maga Ustaz na wedding na. Aga mana ro cicami baca na 1 juta deceng nalolongeng, 1 juta dosa yaddampengi, makai pae. Makai kaidana kenroi tangkelingi, Pak. Kenroi, kenroi siddi onrang. Nallupai manengngi Puang Allah Ta'ala te ko tu onrangnge, namaringerrangi idi, liwe' loppona pahalata ko tu. Kaeda itu, Pak. Magi sempajang tengnga bennie na istimewa ladde, Pak? Apa matinro maneng tai namotoki di massempajang. Kapang nengka kampong talaui, engka onranna talaui, cakkalupa maneng tau iko tu onrangnge tu, degaga mingngerangi Puang Allah Ta'ala, natulle idi mingngerangi Puang Allah Ta'ala, Anda sangat istimewa sekali di saat itu. Iyanatu ampai, Pak, nigi-nigi baca ro sikkiri ko tamai pasae istimewa ladde, magai. Apa itu te kalau mappasa, Pak, jarang mingngerangi Puang Allah Ta'ala. Nappa itang kadang kamu kalau lambaca mi kamalli baleng de tona cappurang aro manu, ega paga. Ya. Jarang kami ngerangi. Ngoja massalamualaikum kapa ko tamai pasa de to. Tappa mino pikiranna aku mati melo belli. Siliter aku e. Sikilo aku e. Ya, mekali pamelli basso, meka melli. Jarang kami ngerangi Puang Allah Ta'ala. Apalagi engka riwayat makkeda itu setangnge nappacuka memang benderana ko pasae. Jadi, ko engka tu mulai maringerrang itu, Pak. Jadi, kan, ya, nengka tu kaidah itu, Pak. Kapan na maringerrangi rio siddi onra cakkalupa maneng tau e. Jadi, ko engka tu onra lao cakkalupa maneng, aringerrang lalo ki di Puang Allah Ta'ala. Istimewa ladde gitu. Pak, kaidah ladde, Pak, ya. Termasuk, Pak, Pak Gerki, ya. Kapan napa na bahagia ladde perasaatta, ini, Pak. Kapan na bahagia ladde ki, bahagia ladde pakkinaditta, ingerrang lalo Puang Allah Ta'ala. Engka matu nengka siddi wettu lolongengi sussa, Puang Allah Ta'ala simingerrangi. Iyana napau Nabitta, "Ta'arraf ilallahi fir rukha, ya'rifka inda syiddah." Nakkeda Nabitta, "Ingerrangi Puang Allah Ta'ala ri wettu manyamemmu, ri wettu bahagiamu." Matu siddi wettu narekko lolongko masalah, lolongko sussa, Puang Allah Ta'ala akan hadir menolongmu, ngerrakko. Jadi, kenro taseddi wettu bahagia ladde ki, Pak. Kenro taseddi wettu manyameng ladde pakkinadingnge. Teppu asenna Puang Allah Ta'ala ko tu. Assikkiriki ko tu. Siddi wettu matu ko lolongengi sussa, engka masalah ihadapi, Allah akan hadir menolong kita. Maka tu kaidana tu, angkarna asenna Nabitta. Jadi, kayak kenro siddi onra cakkalupa maneng tauwe. Namaringerrang idi, liwe eganna mala'ta tu. Iyana tu ampe sempajang tengnga bennie, magi na liwe, di antara sempajang sunna, sempajang tengnga bennie, liwe eganna palanna. Kenapa? Nasaba matinro manengngi tauwe, namotoki massempajang tengnga bennie. Makanya di antara ibadah yang paling istimewa selanjutnya adalah salat tengah malam. Iya ko tulle massempajang tengnga bennie motoki. Wah, istimewa ladde, apalagi di tomatoa je. Oto-oto ki ji melo doangngi anakta. Mega tomatoa na pasaraka tong mani ji bawa ita anakna ko guru, guru sekolah. Iya ko banta anakna gurunna salang, batta anakna gurunna salang. De nengka ni lo doangngi anakna. Oto ki di tomatoa, Bang. Okkoi di senjata tu di tomatoa paddoangeng tu, senjata tu. Assempajang tengnga benniangngi. Terri-terriki millau ko Puang Allah Ta'ala, pancajeng anak soleh, Puang, pancajeng anak soleh. Iya. Pancajeng soleh. Doakan Bapak misalnya. Supaya, ya, itu salat tengah malam. Insya Allah, Pak. Iya nengka tomatoa moto le massempajang tengnga benni tu. Na iyana moto massempajang tengnga benni lo doang leng anakna. Nakkedai panditata Imam Syafi'i, iyatu paddoangengnge ko sempajang tengnga benni, iyatu paddoangengnge te ko pura massempajang tengnga benni. Pada tikennana to mappanae, pas mengenai sasaran. Persis nakenna ero melo napanaro. Onro kanja'ni tu paddoangeng ko tengnga benni, Bapak-bapak. Otoki misalnya. Miki melo doang na tu mancaji polisi, otoki. Tentara, otoki. Miki pancaji ustaz si, miki ustaz si mancaji panrita anak, otoki terriki. Ya. Otoki massempajang tengnga benni. Karena itulah waktu paling mustajabah doa. Yaitu ko sepertiga malangngi gore Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Anal Malik, Anal Malik, Anal Malik." Sayalah yang maha menguasai segala sesuatu. "May yas'aluni fa'atiyahu." Nigi-nigi millau iya wettue, saya akan berikan apa yang dia minta. Nigi-nigi millau toba iya wettue, saya akan mengampuni dosa-dosanya. Dapo Puang Allah Ta'ala, itu di sepertiga malam, Bapak-bapak. Makanya salat tengah malam itu luar biasa, Pak. Jadi, ya, degaga sempajang sunna nateppu asenna Puang Allah Ta'ala khusus ilaleng akorangnge, kecuali sempajang tengnga benni. Begitu istimewanya salat tengah malam, tengah malam. "Fatahajjad bihi nafilatan laka asa yab'asaka maqaman mahmuda." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Otoko massempajang tengnga benni, bare upassadiangko Puang, naseng Puang Allah Ta'ala onrang paling makanja matu ko akhirat." Makanya, Pak, tau passempajang tengnga benni tu liwe ladde kanja'na onrang matu ko akhirat. Istana yang sangat megah sekali passempajang tengnga benni itu. Apa selanjutnya selain ibadah yang sangat istimewa, ko mila doangi ko Puang Allah Ta'ala, usahakan tetutu iro paddoangetta dengan doa "Rabbighfir lil mu'minina wal mu'minat." Ya, pala maneng moga ro, Bu, Pak. Tantoga imangnge bawang mapala, mapala ero pada. Rabbighfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Usahakan kita tutu lengi paddoangetta dengan doa itu. Makkeda Nabitta, "Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, kataballahu lahu likulli mu'min wa mu'minah hasanah." Nigi-nigi millau doangengngi naseng Nabitta sellengnge, aroane to makkunrai naseng Nabitta tuoe siba matewe, na millau doangengngi bari yaddampengi dosana, nakkeda Nabitta tassiddie selleng, baik tuoe maupun matewe, siddi deceng nalolongeng. Siaga kira-kira selleng yang masih hidup sekarang ini? Miliaran, Pak. Iyaro matewe, liwe peganna. Tassiddie selleng, baik yang hidup maupun yang mate, siddi deceng ilolongeng dengan membaca doa itu, Pak. Naseng Nabitta, "Rabbighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Itu luar biasa sekali itu doa itu. Apalagi lalu, Pak. Apalagi, Pak, yang istimewa salat berjamaah di masjid. Olengi mabberjamaah ke masjid. Ajana puata ki waramparang. Menandang itu mantu, isale manemu itu waramparang. Na wettu sempajang saleni jolo jama-jamatta tu. Appitangngi je ko Puang Allah Taala, kada, "Puang, ulellu je linoe, ciaka je napuata waramparang, de meka napuata waramparang." Apa yako wettu sempajang nakulle mopi onrong jamangnge, tappitangngi aleta ko yolona Puang Allah Taala, kada, "Puang, napuataka waramparang ya, napuataka." Tapi yako wettu sempajangngi tapappisoi jama-jamatta tellu mabberjamang ko masigie, tappitangngi aleta ko Puang Allah Taala, kada, "Puang, upoji linoe, tapi ero linoe de nawedding napuataka, Puang." Itulah yang membuat kita istimewa. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, dulluni ala amalin idza amiltu ahabbanillah." Pagguruka jama-jamang, ya Rasulullah. Yako jamero jama-jamangnge napojika Puang Allah Taala. Nakkeda Nabitta, ciddi bawang. "Izhad fid dunya yuhibbukallah." Yako meko napoji Puang Allah Taala, aja napuatako waramparang. Aja napuatako lino. Appitangngi alemu naseng Nabitta. Maka de napuatako lino. Jadi engka tu tau sogi, Pak, de napuata lino, Pak. Make mahetto-hetto galunna. Mamiliar-miliar dina. Tapi ko tu sempajangngi, de nengka nalilu wettu ko masigie. Mega dina tapi de napuata waramparang. Engka tau amo 10 are galunna de to gaga. Tapi wettu sempajang de nengka niruntu. Ko limopi onrong jamanna. Berarti de to senna napuata moti waramparang senna. Amo de gaga waramparanna masalah. Jadi ko meki napoji Puang Allah Taala naseng Nabitta, appitangngi alemu naseng Nabitta ko yolona Puang Allah Taala. Makkeda, "E Puang, de napuataka waramparang. Upoji linoe, upoji waramparangnge, pa meka pake beribadah, meka passikola wija-wijakku, tapi de naweddikka napuata, Puang." Maka kita akan dicintai oleh Allah. Terakhir, Bapak sekalian, ibadah yang sangat istimewa, yako engka dita, loloki umrah. Ya, Pak Haji ka manu, loloki umrah. Magi, Pak, apa cicengngi massempajang te ko Masjidil Haram, yepa nirulle pada sempajanna te ciceng ko Masjidil Haram, ko massempajangngi di ko paladangngi, 55 taung massempajang, nappa irulle pada ciceng sempajanna te ko Masjidil Haram. Pamake Nabitta, "As-salatu fi Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi salah." Naiya sempajangnge ko Masjidil Haram, pada ko massempajang ko 100.000 sempajang. Jadi ko massempajang mabbere jamaki berarti dikali 27, 100.000 dikali 27.000, dikali 27. Itu jumlahnya, Pak, 72 juta salat. Pura uhitung itu, Pak. Pak, saya punya buku itu. Sera tokka tu napero pandite. Jengka bo, Pak, kade nakara pandite makke ciceng massempajang tu ko Masjidil Haram, iya pun rulle pada ko masigi lengnge ko massempajang 55 taung. De to tappa pertamana. Ucoba reking-reking. 100.000 kali 27. Itu 72 juta. Begitulah. Ternyata iya pun rulle massempajangnge 72 juta itu ko massempajang 55 taung. Makkeda pandita to ko bikki lima ko massempajang ko Masjidil Haram, subuh, lohor, duhur, asar, maghrib, isya, iya pun rulle pada sempajang na tekko ro bikki lima, iko massempajang ko kampotta 275 taung. Jadi ko engka dita, anyameng-nyamengi matoi. Toloki umrah. Makkeda maki engka kapa travel na ustaz ro ma bisnis si kapa. Dega travel ku, Pak, dega ya. Saya tidak punya travel ya. Artinya ko engka tani nikmati matoi dita. Aja to makkeda soloki umrah, nikmati beribadah di sana. Di Masjid Nabawi, lo toki sere-sere Nabitta koro kiburu'na ro. Sekali-kali ya. Itu pahalanya luar biasa, Pak. Massumbangi, Pak, sininna decengnge jamai ko tanah haram, Pak, semua dikali 100.000, Pak. Massumbangi, mengaji kita seddi huruf ko Masjidil Haram, 100.000, Pak. Iko kampotta 10 mi. Iko ko Masjidil Haram dikali 100.000. Dikali 100.000 maneng. Massumbangi dikali 100.000. Agi-agi deceng nasa panditata mujama ko tanah haram, semuanya dikali 100.000. Ayo merba masalahna, ya ko mappigau dosa ki, amo dosa denni mijama, mancaji dosa loppo to. Apa ko ki tanah haram mappigau dosa. Itu jadi kongka masagena-gena ki, kan kadita, neniakan matoi ro. Apalagi ko purani mastor misalnya ya, neniakan lo umrah dan sebagainya sambil menunggu haji. Itulah mungkin, Pak, bekal-bekal ya. Jadi semua akan pergi, Pak. Termasuk berbicara ini ada ya. Kita semua akan hilang, kita semua akan pergi. Pasal sedih bokota, cepat sekali waktu itu, Pak, cepat sekali. Iko de gaga ibadah, ibadah andalata tu, labaki, labaki. Saya rasa cukup, Bapak sekalian. Mohon maaf, narekko engka ada-adakku tapasala dan sebagainya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla shalihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.